cewek dari si Olga? Begini ceritanya. Si Kokom sama si Rika. Rika? Apa urusannya sama Rika? Rika anaknya tajir? Iya kan? Ceritanya nih si Olga waktu habis nikah sama si Kokom, besoknya dia nikah sama si Rika. Hebat bener nih anak, jarang-jarang kawin dua sekaligus ya. Ya terus berantem dua-duanya? Ih, bukan gitu. Lu udah pada panik banget. Kalau lu berdua kipasin gua terus, udah nggak persneling lagi, langsung metik. Dan ingat buat lu berdua, ntar kalau ada tanjakan, nggak perlu gua gas lagi, langsung gua kebut. Tapi kelamaan, Bang. Aduh, repot banget tuh punya bini sama lu berdua. Udah lu minggat dari rumah gue, terserah deh lu mau ngapain. Pegel banget gue. Pergi. Nyebelin amat sih lo. Nggak mau sabaran lo. Nah, kipasin nih, panas nih. Ya ntar gue beli kipas angin, ya. Assalamualaikum, Mak. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Kenapa Mak nangis, Mak? Gue kena musibah. Musibah apa, Mak? Musibah gue udah kagak bisa disamain sama kata-kata. Parah banget ya musibahnya. Kasian ya, Pak. Udah kagak bisa dibikin kata-kata katanya. Gini, Mak. Saya datang di mari mau nyari Pak Jenderal. Nah, Pak Jenderal kan saya suruh nagih duit ke si tajir 50 juta. Sampai sekarang kagak nongol-nongol. Mak tahu nggak dia kemari nggak? Itu dia, duitnya tuh dikasih ke gue sekarang hilang. Batal deh gue kawin. Kagak, katanya tadi kagak bisa kata-kata. Sekarang ngerocos terus. Pajajaran si Jenderal disetor sama bininya. Sekarang pakai kabur lagi. Ya udah deh, saya nyari si Pak Jenderal ya. Ya udah jangan nangis mulu. Assalamualaikum, Mak. Assalamualaikum. Loh, anak papi. Kok lu sedih banget sih, Rika? Kenapa ya, kenapa? Lu berantem ya sama Olga ya? Biasa, namanya orang rumah tangga tuh biasa. Berantem-berantem dikit, ntar juga beneran lagi, bayan lagi kok. Kagak, Mi. Malahan Rika sama Kokom sebagai istri-istrinya Olga, kita tuh rukun banget. Kita peluk-pelukan terus. Oh. Tapi masalahnya... Apa? Apa? Masalahnya apa? Ngomong sama Mami. Ngomong, cerita sama Mami. Bilang. Bang Olga belum sunat. Hah? Buset deh. Ya udah deh, lu cerai aja. Putus. Iya, ngapain sih lu? Apa sih yang dibela-belain dari si Olga? Apa? Udah kawin kagak modal apa-apaan, modal kolor doang. Ya terus sekarang nasib ayah gimana dong? Tenang, terjamin lu. Terjamin, ganti lu punya pesawat, sayang. Jet pribadi. Ah. Cakep kagak, Pi? Jangan lihat cakep jeleknya, ya. Rasanya sama. Iya, kayak Mami nih ya. Kan lu tahu nih, Mami lu nih paling cakep kayak begini kan ya. Dapatnya nih. Aku harus berusaha supaya Olga sama si Kokom itu cerai. Kok begitu sih lu, jahat amat sih mulutnya. Orang udah kawin baik-baik, kali mereka udah bahagia sekarang. Kenapa jadi tiba-tiba lu suruh mereka cerai? Papa gimana sih? Semua pekerjaan rumah kan Mama yang ngerjain. Dari nyuci kompor, ngepel, nyapu, ngurusin Papa. Capek. Kalau Kokom cerai sama Olga, kan bisa bagi-bagi tugas sama Mama. Oh itu masalahnya. Udah nanti juga bisa diatur lah. Kokom? Kenapa lagi? Kenapa sih lu? Be, pokoknya Kokom mau cerai sama Bang Olga. Ya Ilina, ada apa lagi sih? Hah? Lu diperkosa sama dia, KDRT? Bagus itu, Kom. Jadi kita bisa bagi-bagi tugas. Ini orang lagi ada masalah malah bagus-bagus. Kenapa sih lu? Hah? Bukan gitu, Be. Pokoknya Kokom kagak sanggup deh buat nyeritain. Ya kagak sanggup kenapa lu? Dipukulin lo sama dia? Kagak, Be. Tapi Bang Olga tuh tampil apa adanya. Ya bagus dong laki tampil apa adanya. Terus masalahnya apa? Wah, udah deh pokoknya Kokom kagak sanggup deh buat nyeritain kejadian di sono. Babe tanya sendiri sama Bang Olga sono. Gue rasa lu diapa-apain sama dia lu. Lu dipukulin sama dia, lu ngomong ngaku ya. Nih gue mau datengin dia nih. Kalau sampai lu diapa-apain sama dia, gue gebuk habis-habisan. Belatung kremi, lu apain anak gua? Hah? Baru 2 hari lu kawin dengan anak gua, dia pulang-pulang udah minta cerai nangis-nangis, tau gak lu? Pasti lu perkosa, lu injek-injek, lu pukul-pukulin anak gue lu ya? Enggak, Papa Udin. Olga nggak sanggup ceritanya, Papa Udin. Alah, lu sama anak gue lu. Nggak sanggup sama ayah lu. Lu apain sih sebetulnya anak gue? Nenek. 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 Ceritain, Nek, sama Papa Udin, Nek. Olga nggak sanggup, Nek. Cing Nani, coba ceritain. Kenapa si Olga sampai nyerahin si Kokom dan si Kokom juga minta cerai dari si Olga? Begini ceritanya. Si Kokom sama si Rika. Rika? Apa urusannya sama Rika? Rika anaknya Tajir? Iya kan? Ceritanya nih si Olga waktu habis nikah sama si Kokom, besoknya dia nikah sama si Rika. Hebat bener nih anak, jarang-jarang kawin 2 sekaligus ya. Ya terus berantem dua-duanya? Ih, bukan gitu. Masalahnya si Kokom sama si Rika nih nggak mau ngurusin si Olga. Dua-duanya nggak mau ngurusin dia. Ya kenapa nggak sanggup ngurus Olga? Ya itu sih, gue kagak tega ngomongnya. Bener kagak tega gue. Ya ini kagak teganya, ini kagak sanggup. Lu ceritain nggak sama gue lu? Hah? Kalau nggak gue bunuh lu. Sekarang lu kudu sanggup cerita sama gue sejujur-jujurnya. Iya, Papa Udin. Tadi pan nenek udah ada pembukaan omongan. Mau nggak mau, Olga cerita sama Papa Udin. Jadi begini, Papa Udin. Pas malam pengantin, Olga sama Koko masuk ke dalam kamar. Terus si Kokom ketawa-ketawa sama Olga, Papa Udin. Ya bagus dong. Terus si Rika juga masuk ke dalam kamar sama Olga, sama kayak si Kokom ketawa-ketawa juga. Ya, itu berarti dua-duanya suka sama lo. Gimana sih? Terus? Bukan begitu, Papa Udin. Olga pikir si Kokom sama si Rika tuh demen sama Olga. Tapi mereka berdua ketawa-ketawa karena ngelihat Olga belum sunat, Papa Udin. Ya, lu udah segede gini belum disunat lu. Iya, Papa Udin. Sama nenek disuruh sunat ke dokter. Olga kan malu, Papa Udin. Olga kan udah gede. Jadi sama nenek deh Olga disunatnya. Olga dibawa kamar mandi, nenek bawa talenan sama golok. Terus Olga dibacok sama nenek. Untung nggak habis, Papa Udin. Astagfirullahalazim, enggak. Di mana-mana disunat itu di dokter. Ini dibacok sama neneknya sendiri. Iya, Papa Udin. Cuma Olga malu kalau ke dokter. Olga udah gede. Terus ini kapan keringnya nih? Kata nenek sih, Papa Udin, kira-kira 3 tahun lagi. Pi. Apa? Si Rika ngelindur, Pi. Naik pesawat jet pribadi ke Maroko. Bagus dong, nggak apa-apa. Ini kan calon miliarder. Iya. Ke Venesia juga kagak apa-apa ya. Nggak apa-apa, no problem. Yang penting dia mau sama si Boy. Oh iya. Sir. Katanya kecolongan 50 juta. Nah, bukti bisa bayar Pak Jenderal 50 juta. Iya nih, kita aja sampai bulan madu di kandang ayam. Gimana sih? Iya, jangan marah-marah dulu ya, Sarvila ya, Bang Udin ya. Duduk dulu deh, biar tenang. Duduk deh. Bapak duduknya, mah. Matanya suka gak ke sekolah nih. Din, sebenarnya waktu di pantai, duit lu yang 50 juta gue yang timpah. Astagfirullahaladzim. Gua bakal bayar Jenderal. Kan buat ngebayar utangnya Bang Udin juga sama Jenderal. Muter-muter aja tuh duit dah. Pokoknya gua ngaku deh, duit lu gua pakai 50 juta. Gua bakal dapet duit miliaran nih, Din. Bagaimana duit yang 50 juta tuh gua ganti 500 juta. Atau kurang. Kalau kurang, kita tambahin dah. Kita ganti 1 miliar. Gimana? Hah? Hah? Ah. Lah? Kok bisa? Oh, jangan pakai nanya. Lu kan nggak tahu. Di rumah gua ini ada sumber minyak, Din. Yang bener lu. Dan nilainya itu udah kagak mempan dihitung pakai rupiah. Bukan rupiah, Din. Bukan dolar. Euro. Papi, Mami. Duduk sayang. Duduk sayang. Aduh, anak mami. Beneran nih ya. Papi Mami mau ngomong. Sekarang Papi Mami udah sadar. Tunggu. Biar Rika dulu aja dia ngomong ya. Oh, iya. Gini loh, Pi, Mi. Walaupun nanti Bang Olga udah ngasih surat cerai ke Rika, terus Rika dijodohin sama si Boy, tapi Rika tetap kagak mau. Walaupun nanti masa depan Rika terjamin. Ya bayangin aja, Pi. Kalau Rika punya anak, kalau anaknya ikutin mamanya sih nggak apa-apa. Cuma kalau ngikutin bapaknya, apa kata tetangga? Masa cucunya Tajir sama Sophie mukanya gigi semua? Malu juga kan? Ya setuju, Papi setuju. Kalau Rika emang nggak mau si Boy, nanti Papi sama Mami ngomong ya. Udah kagak usah lu pikirin dah ya. Biar kita yang tanggung jawab nih orang tua lo ya. Ya Pi ya. Jadi kan karena Rika udah gagal berumah tangga sama Bang Olga, gagal juga berumah tangga sama si Boy, Rika mutusin, Rika pengen nenangin diri. Boleh, Neng, boleh di mana, boleh terserah Neng deh. Iya, terserah deh. Lu cari tempat-tempat yang bisa nenangin pikiran lo, kagak apa-apa. Mami ya Papi ikhlas kok, ye. Papi mau nanya, kira-kira mau kemana yang? Mau jadi pembantu rumah tangga, apa? Yang bener aja lo. Lu udah gila apa ya? Kalau lu jadi pembantu, yang ada majikan lu bakal kesengsem sama lu, kagak balik dah lu ke rumah. Rika, kagak boleh. Papi nggak setuju. Apa kata orang? Apa kata tetangga? Hah? Tuan Tajir yang jadi pembantu. Hah? Apa kurang ngasih makan? Apa kurang apa? Hah? Nggak. Papi kagak setuju. Ya udah, kalau Papi sama Mami nggak bolehin, Rika kabur aja lagi ke rumah temen. Mau kemana?